Thaum uas Nuj Toog nws tau nkag siab yuam kev hais tias Paj Nyiam tau mus nyiag hnub nrog lwm tus txiv neej, yog li ntawd kuj tseem ua rau nws tau chim siab kawg nkaus li. Nws kuj tseem tau muab cov nyiaj thiab cov kub uas npaj tuaj ntawd muab pov rau hauv tus dej. Yog li ntawd txij hnub ntawd los tus dej ntawm no thiaj li dhau los mus ua ib tug dej uas muaj nyiaj thiab muaj kub ntau tshaj plaws li. Hnub no kuv Nkauj Ntxoov Dab Neeg yuav los mus muab txoj dab neeg lub npe hu hais tias Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd txoj kev hlub yuav muab coj los mus piav rau peb sawv daws tau mloog. Yog li ntawd thov caw nej txhua leej txhua tus los mus nrog kuv soj qab mloog li yav nram qab no. Ua ntej uas yuav mus mloog thov koj ho pab kom like, kom subscribe pub rau kuv thiab, thov ua tsaug ntau. Nyob rau puag thaum ub, nws kuj tseem tau muaj ib lub nroog uas loj kawg nkaus li. Lub nroog ntawm no nws kuj tseem kav tswj los ntawm tus txiv huab tais Tuam Tsab thiab niam huab tais Tuam Tsab nkawd ob leeg. Txiv huab tais Tuam Tsab thiab niam huab tais nkawd kuj tseem tau muaj ib tug tub uas muaj lub npe hu hais tias Nuj Toog. Tub huab tais Nuj Toog nws tus kheej los kuj tseem yog ib tug tib neeg uas loj siab ntshua thiab zoo nraug ntxiag. Yog li ntawd kuj tseem tau muaj coob leej ntau tus ntxhais hluas nkauj uas lawv tau qhov hlub thiab nyiag nyiam tub huab tais lawm lauj. Tsis tas li ntawd los txiv huab tais nws tus kheej kuj tseem tau sau tau ib tsab ntawv caw txhua txhua tus ntxhais huab tais nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau hauv lub nroog ntawm no tuaj los mus rau puag pem vaj loog, txhawm rau qhov kom tub huab tais Nuj Toog nws tus kheej tau xaiv ib tug los mus ua nws tus txij tus nkawm thiab kav tswj lub nroog ntawm no mus lawm yav tom ntej. Tab sis txawm hais tias cov ntxhais huab tais lawv yuav tuaj coob npaum li cas los yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yuav haum tub huab tais Nuj Toog siab li. Yog li ntawd kuj tseem ua rau txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd ob leeg tau nyuaj siab rau qhov teeb meem ntawm no kawg nkaus li lauj. Nkawd kuj tseem tau mus caw tau ib tug kwv saib hmoov tuaj, yuav tuaj mus saib tub huab tais Nuj Toog nws txoj hmoo seb ho yuav los mus zoo li cas tiag. Thaum uas tus kwv saib hmoov ntawm no nws tau saib tag, nws kuj tseem tau hais rau niam huab tais thiab txiv huab tais nrog rau tub huab tais lawv sawv daws hais tias qhov teeb meem uas tub huab tais nws tus kheej tsis xaiv ib tug poj niam twg los mus ua nws tus txij tus nkawm li, los twb vim yog hais tias nws tseem tsis tau yug thiab tseem nyob rau hauv ib tug poj niam nws lub plab xwb. Tub huab tais nws tus kheej yuav tsum tau tawm mus nrhiav tus poj niam ntawm no thiab saib xyuas nws tau kom txog lub sij hawm uas nws yug tus me nyuam tawm los. Tus poj niam ntawm no nws yuav muaj ib tug ntxhiab uas tsw qab tshaj plaws li, thiab tus me nyuam uas nws yug tawm los mus ntawd ntag yuav yog tub huab tais tus txij tus nkawm mus rau yav tom ntej. Thaum uas tub huab tais nws tau hnov li ntawm no tag, nws kuj tseem tau npaj nws cov khoom thiab taug kev tawm hauv vaj loog los mus lawm. Tub huab tais Nuj Toog nws tus kheej kuj tseem tau taug kev los mus tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab, kuj tseem tau los mus dhau ntau lub zej ntau lub zos los yeej tsis ntsib tus poj niam ntawd li. Tab sis nyob rau muaj ib hnub, lub sij hawm uas tub huab tais nws tus kheej tau los mus tshwm rau ib lub zos, nws kuj tseem tau los mus ntsib ib tug poj niam loj siab ntshua thiab zoo nkauj rhib tab tom puv ib plab me nyuam. Tsis tas li ntawd los nyob ntawm nws ib ce kuj tseem tau muaj ib tug ntxhiab uas tsw qab kawg nkaus li. Yog li ntawd tub huab tais Nuj Toog nws kuj tseem tau los mus ze ze rau ntawm tus ntxhais hluas nkauj ntawm no, thiab tau piav ib puas yam tsav pub rau tus ntxhais hluas nkauj ntawm no mloog lauj. Thiab tsis tas li ntawd los Nuj Toog nws kuj tseem tau hais rau tus ntxhais hluas nkauj ntawm no hais tias, yog hais tias nws xav tau nyiaj txiag npaum li cas los Nuj Toog nws tus kheej yeej tuaj yeem muab tau rau tus ntxhais ntawm no. Yog li ntawd nws kuj tseem tau teb rau Nuj Toog hais tias, nyob li ntawm nyiaj kub xwb nws tus kheej los kuj tsis xav tau npaum li cas thiab, tab sis mas nws tus kheej yuav tsum tau saib mus tso seb Nuj Toog nws puas yog ib tug neeg uas siab zoo tiag. Yog li ntawd Nuj Toog nws kuj tseem tau nyob rau hauv lub zos ntawm no, saib xyuas tus poj niam ntawm no tau kom txog hnub uas nws yug nws tus me nyuam tawm los. Sij hawm nws kuj tseem tau dhau los mus tau ntau lub hli rau tom qab. Tus poj niam ntawm no los nws kuj tseem tau yug nws plab me nyuam lawm thiab. Yog ib tug me nyuam ntxhais uas ntxim hlub kawg nkaus li, li qhov uas tus txiv saib hmoov nws tau hais tseg. Nuj Toog nws kuj tseem tau saib xyuas tus me nyuam ntawm no yam uas zoo kawg nkaus li. Sij hawm nws kuj tseem tau dhau los mus tau ntau lub xyoo rau tom qab. Tus me nyuam ntawm no nws kuj tseem tau loj tuaj tiav ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li, Thiab tsis tas li ntawd los nws tseem muaj lub npe hu hais tias Paj Nyiag. Tsis tas li ntawd los Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd ob leeg kuj tseem tau muaj txoj kev hlub uas loj kawg nkaus li thiab. Nuj Toog nws tus kheej kuj tseem tau ncaim tsev tuaj mus ntev ntau xyoo lawm. Yog li ntawd nws kuj tseem tau hais rau Paj Nyiag hais tias kom Paj Nyiag nws tus kheej ua siab ntev tos Nuj Toog, Nuj Toog rov qab mus tsev mam li mus npaj thiab tuaj yuav Paj Nyiag los mus nrog Nuj Toog nyob no lauj. Nuj Toog nws kuj tseem tau rov qab los mus tsev, nws kuj tseem tau los mus tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab. Yog li ntawd txog rau thaum kawg nws kuj rov qab los mus txog rau vaj loog huab tais lawm lauj. Nws kuj tseem tau los mus qhia ib puas yam tsav rau nws niam thiab nws txiv thiab npaj tub rog yuav tuaj coj Paj Nyiag los mus nrog nws nyob no ntag. Tab sis lub sij hawm uas Nuj Toog nws tus kheej tau los mus tsev lawm, kuj tseem tau muaj ib tug txiv huab tais uas nws muaj lub npe hu hais tias txiv huab tais Ntsuab Teeb. Vim rau qhov hais tias Paj Nyiag nws tus kheej yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li. Yog li ntawd nws txoj kev zoo nkauj kuj tseem tau nrov los mus txog rau txiv huab tais Ntsuab Teeb nws lub vaj loog. Thaum uas txiv huab tais Ntsuab Teeb nws hnov hais tias Paj Nyiag nws tus kheej yog ib tug neeg uas zoo nkauj heev li, yog li ntawd nws kuj tseem tau npaj nws cov tub rog thiab sawv kev tuaj mus, yuav tuaj mus thov Paj Nyiag los mus ua nws ib tug poj niam no ntag. Tab sis lub sij hawm uas txiv huab tais Ntsuab Teeb lawv sawv daws tau tuaj los mus txog rau ntawm Paj Nyiag lawv lub zos, thaum uas Paj Nyiag nws tus kheej tau paub ib puas yam tsav li ntawm no, nws kuj tseem tsis yeem lauj. Yog li ntawd kuj tseem ua rau txiv huab tais Ntsuab Teeb nws tus kheej tau chim siab kawg nkaus li. Yog li ntawd nws kuj tseem tau ntes Paj Nyiag thiab rov qab los mus rau puag tom nws lub nroog lawm. Lub sij hawm uas Nuj Toog lawv sawv daws tau sawv kev tuaj los mus no, lawv kuj tseem tau tuaj los mus tau ntau hnub ntau hmo rau nram qab. Yog li ntawd txog rau thaum kawg, lawv sawv daws kuj tseem tau tuaj los mus txog rau ntawm Paj Nyiag lawv lub zos lawm lauj. Thaum uas cov niam txiv laj mej pej xeem lawv sawv daws tau pom hais tias ua li cas tub huab tais nws tus kheej yuav coj tub rog thiab nqa nyiaj nqa kub tuaj mus ntau ua luaj li. Yog li ntawd tub huab tais Nuj Toog nws tus kheej kuj tseem tau teb rau cov niam txiv laj mej pej xeem hais tias nws tus kheej yuav tuaj mus thov Paj Nyiag los mus ua nws tus poj niam. Yog li thaum uas cov niam txiv laj mej pej xeem lawv sawv daws tau hnov li ntawm no, lawv kuj tseem tau hais rau tub huab tais Nuj Toog hais tias tub huab tais Nuj Toog nws tus kheej tsis paub los yog ua li cas. Nyob li ntawm Paj Nyiag, tus txiv huab tais Ntsuab Teeb uas nws nyob rau lub nroog sab tod, nws twb tau tuaj mus thov thiab yuav ua nws tus poj niam lawm. Thaum uas tub huab tais Nuj Toog nws paub li ntawm no, nws kuj tseem tau chim siab heev li lauj, thiab nws kuj tseem tau xav yuam kev lawm hais tias ntshe yog Paj Nyiag nws tus kheej tau ntxeev siab ntawm nws mus thiab tau mus yuav lwm tus txiv neej lawm. Tub huab tais Nuj Toog nws tus kheej kuj tseem tau chim kawg nkaus li lauj. Yog li ntawd nws kuj tseem tau muab cov nyiaj thiab cov kub uas npaj tuaj yuav tuaj mus yuav Paj Nyiag nws tus kheej ntawd coj los mus cuam rau hauv tus niam dej uas nws nyob ze ze ntawm txoj kev ntawd thiab. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tus dej ntawd nws thiaj li dhau los mus ua ib tug dej uas muaj nyiaj muaj kub ntau kawg nkaus li. Nuj Toog nws tus kheej kuj tseem tau txib rau cov tub rog thiab cov ntxhais qhev lawv sawv daws rov qab los mus rau puag tom vaj loog tag lawm. Ho nyob li ntawm nws kuj tseem tau nkag los mus rau hauv zos lawm lauj. Nws kuj tseem tau los mus rau puag tom Paj Nyiag niam thiab Paj Nyiag nkawd lub tsev. Ua li cas lub sij hawm uas nws mus txog rau tod, Nuj Toog nws kuj tseem tau los mus pom Paj Nyiag niam zaum quaj ib leeg nyob rau hauv tsev. Yog li ntawd nws kuj tseem tau noog rau Paj Nyiag niam. Paj Nyiag niam nws kuj tseem tau qhia ib puas yam tsav rau Nuj Toog. Thaum uas Nuj Toog nws tus kheej tau paub ib puas yam tsav li ntawm no, nws kuj tu siab rau nws tus kheej kawg nkaus li, hais tias nws nkag siab Paj Nyiag yuam kev. Nuj Toog nws tus kheej kuj tseem tau txiav txim siab lawm hais tias nws yuav mus coj Paj Nyiag tus kheej rov qab los. Yog li ntawd nws kuj tseem tau tawm rau hauv Paj Nyiag lawv lub tsev thiab tawm hauv lub zos ntawd los mus lawm lauj. Nws kuj tseem tau los mus tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab. Yog li ntawd txog rau thaum kawg, nws kuj tseem tau tuaj los mus txog rau hauv tus txiv huab tais Ntsuab Teev nws lub vaj loog. Thaum uas Nuj Toog nws yuav nkag los mus rau hauv vaj loog, cov tub rog sawv daws lawv kuj tseem tau noog rau Nuj Toog hais tias koj yog leej twg. Yog li ntawd Nuj Toog nws tus kheej kuj tseem tau dag rau cov tub rog lawv sawv daws hais tias Nuj Toog nws ces tseem yog Paj Nyiag tus nus, thiab nws xav tuaj saib Paj Nyiag xwb. Cov tub rog los lawv kuj tseem tau ntseeg lawm thiab lauj. Yog li ntawd lawv kuj tseem tau tso Nuj Toog nkag los mus rau hauv vaj loog lawm. Nuj Toog nws kuj tseem tau los mus nrhiav Paj Nyiag li ib me chim. Yog li ntawd txog rau thaum kawg nws kuj tseem nrhiav tau Paj Nyiag lawm lauj. Thaum uas Paj Nyiag nws pom hais tias tus tib neeg uas nws sawv rau ntawd nws ces tseem yog Nuj Toog xwb, yog li ntawd Paj Nyiag nws tus kheej kuj tseem tau zoo siab heev li lauj. Thaum uas txiv huab tais Ntsuab Teev nws pom li ntawm no, nws kuj tseem tau noog rau Paj Nyiag hais tias Nuj Toog nws tus kheej yog leej twg. Yog li ntawd Paj Nyiag thiab Nuj Toog nkawd ob leeg kuj tseem tau dag rau txiv huab tais Ntsuab Teev hais tias Nuj Toog nws tus kheej tsuas yog Paj Nyiag nws ib tug nus xwb. Yog li txiv huab tais Ntsuab Teev nws kuj tseem tau ntseeg lawm lauj. Txiv huab tais Ntsuab Teev nws kuj tseem tau caw Nuj Toog thiab Paj Nyiag lawv sawv daws mus noj ib pluag mov. Lub sij hawm uas lawv noj mov tag, Paj Nyiag nws tus kheej kuj tseem tau los mus muab ib co cawv nchuav rau Nuj Toog thiab txiv huab tais Ntsuab Teev nkawd haus no ntag. Nkawd lub tswv yim yog yuav ua kom txiv huab tais Ntsuab Teev nws tus kheej qaug cawv, es nkawd yuav khiav tawm hauv vaj loog los mus. Tab sis lub sij hawm uas haus ntev mus no, ua li cas kuj tseem ua rau txiv huab tais Ntsuab Teev nws tus kheej tau dej tau cawv li qhov uas nkawd xav lawm ntag lauj. Yog li ntawd lub sij hawm no, Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd ob leeg kuj tseem tau nyiag kev tawm hauv vaj loog los mus lawm. Nkawd kuj tseem tau los mus tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab, tab sis lub sij hawm uas yuav txog vaj loog no, kuj tseem tau muaj ib tug niam dej uas loj heev los mus tav txoj kev uas nkawd yuav rov qab los mus rau puag tom vaj loog huab tais. Thaum lub sij hawm no, Paj Nyiag thiab Nuj Toog nkawd ob leeg, nkawd tsuas yog tau nyob rau ntawd thiab tos thaum twg mam li muaj nkoj los mus xwb. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd kuj tseem tau muaj ib tug txiv hauj sam, nws tau caij nkoj los mus dhau rau qhov ntawd thiab. Thaum lub sij hawm uas nws pom Paj Nyiag yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li, yog li ntawd nws kuj tseem tau qaug hlub thiab nyiag nyiam Paj Nyiag lawm lauj. Qhov tseeb tiag tiag nws tsis yog ib tug txiv hauj sam, nws tsuas lam ua li ntawd kom tsis txhob muaj leej twg ceev faj nws xwb. Thaum uas nws los mus txog rau qhov chaw ntawd, Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd ob leeg kuj tseem tau thov yuav nrog nws nce nkoj los mus thiab no. Yog li ntawd nws kuj tseem tau xav tawm ib lub tswv yim phem, nws kuj tseem tau dag rau Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd ob leeg hais tias lub nkoj ntawm no tsuas caij tau ob leeg xwb, yog hais tias ib tug caij lawm ces ib tug yuav tsum nyob. Yog li ntawd Nuj Toog nws tus kheej thiaj li txiav txim siab hais tias cia Paj Nyiag nws mus ua ntej es Nuj Toog mam li mus lawv qab. Ua li cas lub sij hawm uas Paj Nyiag nws nce mus rau hauv lub nkoj lawm, tus txiv hauj sam nws thiaj li caij nkoj nqis hav lawm xwb lauj. Thaum no Paj Nyiag nws tseem yuav hais kom tus txiv hauj sam ntawm no nres nws lub nkoj los nws yeej tsis nres li lawm. Ho nyob li ntawm Nuj Toog, nws tsuas yog hais tias tau khiav raws tus ntug dej ntawd xwb, tab sis vim rau qhov hais tias dej nws ceev heev li, yog li ntawd lub nkoj nws kuj tseem tau mus ceev heev li lawm lauj. Nuj Toog nws tus kheej kuj tseem caum tsis cuag lub nkoj lawm. Tus txiv hauj sam nws kuj tseem tau coj Paj Nyiag caij nkoj nqis hav los mus lawm xwb lauj. Nkawd kuj tseem tau los mus li ib nyuag pliag, Paj Nyiag nws tus kheej kuj tseem tau ntshai heev li. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd kuj tseem tau muaj ib tsob ntoo uas nws tuaj rau hauv plawv dej. Tsis tas li ntawd los cov txiv nws kuj siav kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd Paj Nyiag nws kuj tseem xav tawm ib lub tswv yim lauj. Nws kuj tseem tau dag rau tus txiv hauj sam hais tias nws tshaib plab heev li lawm. Yog li ntawd thov kom tus txiv hauj sam nce mus de cov txiv uas nyob rau saum tsob ntoo saud los mus rau Paj Nyiag noj. Vim rau qhov hais tias Paj Nyiag nws txoj kev zoo nkauj, yog li ntawd tus txiv hauj sam nws thiaj li yeem nce los mus rau puag saum tsob ntoo, txhawm rau qhov yuav los mus de cov txiv rau Paj Nyiag noj. Tab sis lub sij hawm uas nws nce los mus txog saud lawm, Paj Nyiag nws tus kheej kuj tseem tau nyiag lub nkoj thiab caij nkoj tawm los mus lawm lauj. Nws tus kheej kuj tseem tau rov qab caij nkoj nce toj los mus thiab yuav los mus nrhiav Nuj Toog. Tab sis txawm hais tias nws yuav nrhiav npaum li cas los nws yeej nrhiav tsis ntsib thiab nrhiav tsis pom Nuj Toog li. Yog li ntawd Paj Nyiag nws tus kheej kuj txawm tau quaj heev li lauj. Paj Nyiag nws lub suab quaj kuj txawm tau nrov los mus txog rau txiv huab tais qaum ntuj. Thaum uas txiv huab tais qaum ntuj nws pom li ntawm no no, nws kuj txawm tau hlub tshua txog Paj Nyiag thiab. Yog li ntawd nws kuj txawm tau nqis puag saum qaum ntuj los. Nws kuj txawm tau los mus muab tau ib lub nplhaib rau Paj Nyiag, thiab txiv huab tais qaum ntuj nws kuj txawm tau hais rau Paj Nyiag hais tias kom Paj Nyiag khaws lub nplhaib ntawm no zoo cia, thiab kom Paj Nyiag nws coj lub nplhaib ntawm no yuav muab tsab peev xwm yees los mus ua tau ib tug txiv neej. Yog li ntawd txiv huab tais qaum ntuj nws kuj rov qab los mus rau puag saum qaum ntuj lawm lauj. Ho nyob li ntawm Paj Nyiag, nws kuj txawm tau coj lub nplhaib ntawm no thiab hloov cev ua ib tug txiv neej thiab nquam nkoj tuaj mus ntxiv lawm xwb. Paj Nyiag kuj txawm tau los mus nrhiav Nuj Toog ib lub zos dhau ib lub zos, tab sis txawm hais tias nws yuav nrhiav npaum li cas los nws yeej nrhiav tsis pom Nuj Toog li. Yog li ntawd nws kuj txawm tau qaug zog thiab tu siab heev. Paj Nyiag nws tus kheej kuj txawm tau los mus txog rau ntawm ib lub tsev hauj sam. Paj Nyiag nws kuj txawm tau txiav txim siab lawm hais tias nws yuav nyob rau ntawm lub tsev hauj sam ntawm no lawm xwb, tsis mus tuav ntxiv lawm. Yog li ntawd nws kuj txawm tau los mus nyob rau ntawm lub tsev hauj sam ntawm no, nyob rau hauv lub cev uas yog txiv neej. Paj Nyiag kuj txawm tau los mus kos tau ib daim duab uas loj heev li, uas yog Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd ob daim duab coj los mus lo rau ntawm lub qhov rooj. Tsis tas li ntawd los Paj Nyiag nws kuj txawm tau sau Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd lub neej rau ntawm daim duab ntawd thiab. Nyob li ntawd Nuj Toog nws kuj txawm tau taug dej nqis hav los mus thiab los mus nrhiav Paj Nyiag, tab sis txawm hais tias nws yuav nrhiav Paj Nyiag npaum li cas los nws yeej nrhiav tsis pom Paj Nyiag li. Yog li ntawd nws kuj txawm tau nrhiav Paj Nyiag ib lub zos los mus dhau ib lub zos thiab, tab sis txawm hais tias nws yuav nrhiav npaum li cas los nws yeej nrhiav tsis pom Paj Nyiag li. Nuj Toog nws tus kheej kuj txawm tau tag kev cia siab thiab ntshai hais tias nws yuav nrhiav tsis pom Paj Nyiag lawm, tab sis nws kuj txawm tau los mus txog rau ntawm ib lub tsev hauj sam. Thaum uas Nuj Toog nws los mus txog rau ntawm lub qhov rooj vag hauj sam, ua li cas nws ho pom muaj ib daim duab uas loj loj thiab zoo nkauj heev los rau ntawd. Nuj Toog nws tus kheej mam li ua zoo saib no ua li cas daim duab ntawm no ces twb yog kos txog Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd ob leeg, thiab kos txog nkawd lub neej nyob rau hauv tib si. Kuj txawm ua rau Nuj Toog nws tus kheej tau tu siab thiab quaj heev li lauj. Thaum uas Paj Nyiag nws tab tom tawm yuav los mus nqa dej no, ua li cas nws kuj txawm tau tawm los mus ntsib Nuj Toog lauj. Thaum uas nws pom hais tias yog Nuj Toog no, yog li ntawd nws kuj txawm tau zoo siab heev li, thiab muab lub nplhaib uas tus txiv huab tais qaum ntuj tau muab rau Paj Nyiag ntawd muab tshem tawm. Paj Nyiag nws kuj txawm tau hloov cev rov qab los mus nyob rau lub cev uas yog lub cev hluas nkauj zoo li qub. Thaum uas Nuj Toog nws pom hais tias yog Paj Nyiag, yog li ntawd nws thiaj li tau zoo siab kawg nkaus. Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd ob leeg kuj txawm tau los mus sib khawm thiab sib qawg quaj. Nkawd kuj txawm tau zoo siab kawg nkaus li, thiab sib tuav tes los mus rau puag tom vaj loog huab tais lawm. Nkawd ob leeg kuj txawm tau taug kev los mus tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab. Yog li ntawd txog rau thaum kawg, nkawd kuj txawm tau los mus txog rau vaj loog huab tais lawm lauj. Thaum uas niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd ob leeg pom hais tias nkawd tus me tub los lawm, thiab txawm coj tau ib tug poj niam uas yog nkawd tus nyab ntag los mus thiab, kuj txawm ua rau nkawd tau zoo siab kawg nkaus li. Thiab tsis tas li ntawd los txawm tau ua ib lub tshoob uas loj kawg nkaus li rau Paj Nyiag thiab Nuj Toog nkawd ob leeg. Txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd ob leeg kuj txawm tau muab nkawd ob lub meej mom huab tais rau Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd ob leeg ua tus kav tswj mus lawm yav tom ntej. Lawv sawv daws kuj txawm tau nyob yam uas kaj siab lug thiab luag ntxhwb ntxhi. Zaj dab neeg uas muaj lub npe hu hais tias Nuj Toog thiab Paj Nyiag nkawd txoj kev hlub, kuv tsuas yog muab coj los mus piav xaus li ntawm no lawm xwb. Yog hais tias nej ho nyiam kuv cov dab neeg thiab no los, thov nej ho pab kom like, kom subscribe pub rau kuv thiab. Thov ua tsaug ntau.